Ачасем, атьӑр вӑйӑ вылятпӑр! Выляр! Тинӗс хуралӗ вӑйӑ вылярӗ. Выляр! Эпӗ сӑра, пӗрре, пӗрер, икке, икӗ, виҫҫе, виҫӗ, маттур, кал, пилеш, пиллӗк, пилеш, улттӑ, улма, ҫиччӗ, ҫиме, саккӑр, салма, тӑхӑр, тӑрна, вуннӑ, ятне, туннӑ, шутламалла, ҫӗнӗрен. Савелий Хурал! Савелий Хурал! Пуҫла, Савелий! Лайӑх! Кам хурал? Арсений хурал! Ну, маттур та пултӑр эсир паян, ачасем. Выляса ывӑнмарӑр-и? Ку вӑйӑ авалхи вӑйӑ. Ку вӑйа мӑн асаттесем, мӑн асаннесем, сирӗн асаннӗрсем, аслаҫӑрсем выляса ӳснӗ. Эпир те ҫак вӑййа малашне выльӑпӑр. Выльӑпӑр-и, ачасем? Выля!